Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Tov Ziouv nyei baengh orn njiec taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic nyei maengc, njiec taux mbuo nyei hmuangv doic, njiec taux mbuo zoux nyei gong oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux wuov siang-ngaengc waac nyei m'sieqv dorn. Jiex daaih mbuo gorngv taux loz-ngaengc waac se maaih ziex dauh m'sieqv dorn. Maaih dongh wuov mbuo horpc zuqc zuotc ninh mbuo nyungc zoux, maaih kuv nyungc zeiv, yaac maaih waaic nyei nyungc zeiv. Mbuo horpc zuqc zuotc nyei yaac maaih, mv horpc zuqc zuotc nyei yaac maaih. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih ginv zuotc, haih ginv zoux nyei wuov nyungc. Mangc gaax jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh gorngv, dic, dic jienv naaic bun cing gorngv, yie mv laaic haaix dauh aqv, yie daaih gorngv meih hnangv. Se gorngv nyei nyaanh yie lorngx jienv naaiv, yie dingx laaih mingh, yie mv laaic haaix dauh, yie yietc ziangx mingh nuqv gorngv dongh meih aqv. Naaiv se yie dic jienv gorngv meih zorqv nyei wuov nyungc wuov. Dic se bun cing gorngv mbuo dingc hnyouv, mbuo mv samv soqv, mbuo mv laaic ganh dauh, mv cai aqv, se benx hiuv duqv dingc nzengc aqv, gorngv benx dauh mienh wuov nyungc orqc. Mbuo gorngv dic joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo manc-manc daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv, Ziouv, meih Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux siang-Ging Sou nyei m'sieqv dorn, maaih ziex dauh nyei mv baac mangc gaax ih hnoi nor mbuo oix nzamc diqv dien taux waac Ziouv Yesu nyei douh zong. Weic zuqc ninh nyei douh zong naaic mbuo duqv hoqc camv dauh m'sieqv dorn nyei. Ih zanc mbuo se mangc gaax maaih mbu'ziex dauh dongh waac zinh ndaangc mbuo duqv hoqc taux liuz, ih zanc buatc naaiv siang-ngaengc waac yaac fiev jienv deix m'sieqv dorn nyei mbuox. Nor gorngv taux Yesu se zoux Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Ndaawitv Hungh yaac zoux Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Liuz ih zanc ninh mbuo fiev jienv naaiv se Yesu Giduc doic jiex doic nyei douh zong. Ninh mbuo yiem gorn se yiem Apc^laa^ham daaih. Apc^laa^ham se mbuo hiuv duqv gorngv benx yietc dauh Yiutai Mienh nyei ong-taaix ngaeqv. Mbuo gorngv taux Apc^laa^ham se zoux I^sakc nyei die, I^sakc zoux Yaakopv nyei die, Yaakopv zoux Yu^ndaa mbuo muoz-dorn doic nyei die. Weic zuqc waac Yaakopv se maaih 12 dauh dorn orqc. Liuz Yu^ndaa wuov dauh se benx, ninh benx haaix jangx njoux Ziouv gan ninh zeiv-fun daaih. Yesu se gan naaiv norm dorngx daaih. Yu^ndaa se oix yietc liuz maaih hungh douh, maaih mienh zueiz hungh nyei weic mv dangx wuov nyungc wuov. Ninh mbuo cingx daaih gorngv Yaakopv zoux Yu^ndaa caux muoz-doic nyei die orqc. Yu^ndaa yaac zoux Beletv nyei, Beletv caux waac Zelaa nyei die. Ninh mbuo nyei maa heuc Taamaa, mbuo jangx duqv nyei fai? Taamaa orqc. Dongh wuov Yu^ndaa nyei mbuangz heuc Taamaa wuov. Beletv zoux Helon nyei die orqc, Hetlon nyei die. Hetlon zoux Laam nyei die. Laam zoux Ambi^naa^ndapc nyei die. Ambi^naa^ndapc zoux Naa^son nyei die. Naa^son zoux Sanmon nyei die. Sanmon zoux Mbo^aatc nyei die. Mbo^aatc nyei maa heuc Laa^hapc. Mbuo jangx duqv Laa^hapc nyei fai? Yiem Ye^li^ko wuov dauh m'sieqv dorn orqc. Ninh maaih sienx fim. Ninh tengx beu wuov i dauh caaiv juoqv nyei mienh. Nqa'haav Yo^su^waa mbuo bieqc caangv norm zingh nyei ziangh hoc, ziouc njoux cuotv Laa^hapc mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv se dongh dauh Laa^hapc. Laa^hapc nyei dorn se Mbo^aatc. Liuz Mbo^aatc zoux O^mbetc nyei die. O^mbetc nyei maa heuc Lu^te. Mbuo yaac jangx duqv ndo waac Lu^te orqc. Lu^te se hnamv haic ninh nyei maa-buoc, siemv duqv nzuonx, laengz guangc jienv ninh nyei deic-bung, guangc jienv ninh domh mienh diex maac, gan jienv ninh maa-buoc nzuonx ninh maa-buoc nyei deic-bung. Ninh mingh taux wuov, ninh ziouc yiem wuov dorng jaa, se Mbo^aatc nyei saah. Mbo^aatc se ndo waac Laa^hapc nyei dorn orqc. Mbuo buatc gorngv yietc kang jiex yietc kang, Ziouv longc m'sieqv dorn zoux ninh nyei gong. Maaih deix se mv zeiz Yiutai Mienh, maaih deix benx Janx. Mv baac Ziouv longc ninh mbuo yiem jienv naaiv Yesu nyei douh zong, yiem jienv Yesu nyei ong-zeiv nyei gorn orqc yiem naaiv. O^mbetc zoux Jetv^si nyei die. Jetv^si zoux Ndaawitv Hungh nyei die. Ndaawitv Hungh zoux Saa^lo^morn nyei die. Saa^lo^morn nyei maa zinh ndaangc zoux U^li^aa nyei auv, se benx Hitv^tai Mienh orqc. Dongh dauh dongh waac mbuo hiuv duqv gorngv nqa'haav ninh nyei dorn za'gengh guai haic wuov. Yietc kang jiex yietc kang mbuo ziouc buatc gorngv deix m'sieqv dorn yietc zungv maaih buonc mbenc Ziouv Yesu nyei njoux en nyei jauv. Aengx taux nqa'haav laai yiem naaiv Matv^taai Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv taux Yaakopv zoux Yosepv nyei die. Yosepv se Maa^li^yaa nyei nqox. Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc taux Maa^li^yaa nyei maengc, mv baac mbuo nzamc taux Yesu nyei douh zong weic zuqc maaih ziex dauh m'sieqv dorn yiem naaiv. Ziex dauh zinh ndaangc mbuo duqv hoqc liuz aqv gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn se benx yietc dauh ninh mbuo nyei gux taaix ngaeqv. Hnangv naaic, yietc doic jiex yietc doic daaih taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh yaac ginv yietc dauh m'sieqv dorn. Wuov dauh m'sieqv dorn se benx cing-nzengc nyei, mv gaengh nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Mbuo yie gorngv taux Yiutai Mienh nor, mv gaengh nziaauc jiex dorn naaic benx yietc nyungc dongh waac haaix jangx zanc-zanc maaih jienv nyei zoux sieqv nyei mienh, za'gengh zoux junh sieqv, benx duqv junh sieqv, sieqv dorn-yaang, za'gengh mv nziaauc wuov nyungc wuov. Hnangv naaic ninh gorngv, dauh Maa^li^yaa se benx yietc dauh mv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Ninh se maaih mienh gorngv ziangh mi'aqv, mv baac se mv gaengh juangc dorngx bueix. Mv baac yiem Maa^li^yaa ziouc maaih jienv sin, Mv norm sin se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Ninh nyei nqox, Yosepv, se kuv mienh, yaac hnangv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv gorngv oix beic ndiev tuix. Yosepv hnamv nyei ziangh hoc, ziouc maaih Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, heuc ninh mv dungx gamh nziex, gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv. Ninh maaih nyei sin se mv zeiz baamh mienh nyei, se benx Singx Lingh nyei qaqv. Ninh oix duqv dauh dorn, meih mbuo zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Se dorn-yaang, mv gaengh nziaauc jiex dorn. Maaih mienh gorngv ziangh mi'aqv. Yiem fin-mienh daaih mbuox ninh gorngv ninh oix maaih norm sin. Ninh zungv hnamv mengh baeqc. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, haaix jangx haih domh butv mang nyei. Mbuo zungv mv nziaauc jiex, mv taux fatv jiex m'jangc dorn. Yie hnangv daaih haih maaih sin? Mongc mengh baeqc nyei orqc, mbuo hnamv hnangv haaix hnamv yaac hnamv mv tong, yaac benx gamh nziex nyei jauv. Mbuo m'sieqv dorn naaic maaih nyungc gong dongh mbuo gamh nziex se maaih gu'nguaaz, liuz yungz gu'nguaaz. Mbuo haaix zanc yaac haiz domh mienh gorngv taux gorngv, yungz gu'nguaaz naaic kouv haic, dorh maengc div jienv, fai dorh maengc fapv jienv buoz-ndoqv nquaih ndiev, bun cing gorngv maengc cueix, maengc hei nyei. Se gorngv yungz liuz gu'nguaaz mv duqv maengc cuotv nor, mbuo zuqc wuov daic mi'aqv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv maaih wuov ndie-sai, mv maaih ndie-biauv. Liuz aengx yietc nyungc se weic zuqc maaih mienh gorngv ziangh ninh mi'aqv. Se gorngv ninh maaih gu'nguaaz, da'maaih mienh gorngv, nangc gaengh mbenc hnaangx ninh mbuo juangc dorngx yiem ndaangc mi'aqv nor, ninh yaac maaih zuiz nyei. Yiutai Mienh nyei dingc zuiz nyei za'eix ninh mbuo se longc la'bieiv zong, zong taux daic. Fai se gorngv mv zeiz Yosepv nyei gu'nguaaz, ninh la'guaih mingh nziaauc, la'guaih mingh haaix ndau louh daaih, ninh yaac daaih zuqc daic, weic zuqc ninh maiv gaengh longc nqox, ninh mv maaih leiz maaih gu'nguaaz. Naaiv se Yiutai Mienh nyei leiz. Weic naaiv, Maa^li^yaa se benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih daamv, oix zuqc za'gengh daamv dingc nyei cingx daaih haih laengz zoux norm gong. Se gorngv benx mbuo ni, mbuo haih zoux nyei fai? Aqc duqv nyei orqc. Laengz zoux norm gong naaiv, mengh dauh yaac ndortv, mengh dauh waaic nzengc aqv. Se dorn-yaang maaih gu'nguaaz. Mv daan mienh oix zong mbuo daic hnangv. Aav dangh Yosepv yaac daaih tuix nor, mbuo nyei maengc naaic za'gengh tiuv nzengc mi'aqv nyei. Yie mbuo benx se dorn-yaang funx ziangx gorngv oix dorng jaa, oix maaih mbuo ganh nyei jaa, oix liepc yaac oix ceix mbuo ganh nyei jaa. Mv baac ih zanc se gorngv maaih nyungc sic cuotv daaih nor, yietc zungv naaic liemh zeih mbaang nzengc, goiv yienc nzengc aqv. Fin-mienh daaih buang ninh nyei ziangh hoc, ninh gamh nziex haic. Liuz fin-mienh gorngv mbuox ninh gorngv, Maa^li^yaa, mv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Liuz gorngv mbuox ninh gorngv ninh oix maaih norm sin, liuz oix zuqc tengx dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh hlo daaih ninh oix zuqc zoux waac yiem hlang jiex wuov dauh nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei dorn. Maa^li^yaa hnamv mv tong oc, ninh se daaih naaic gaax, Yie liemh maiv caux m'jangc dorn bueix jiex, hnangv haaix nor haih maaih sin? Fin-mienh gorngv naaic se yiem Singx Lingh daaih. Mv zeiz maaih zuiz nyei fu'jueiv, naaiv benx cing-nzengc nyei fu'jueiv, yaac heuc Tin-Hungh nyei dorn. Liuz fin-mienh aengx gorngv mbuox ninh gorngv, Meih hnamv mangc gaax meih nyei cien-ceqv, E^li^saa^mbetc. Ninh gorngv ninh hnangv maaih gu'nguaaz, ninh yaac gox haic aqv. Mv baac ih zanc ninh zungv maaih jienv gu'nguaaz duqv 6 hlaax nyieqc loh. Mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Liuz Maa^li^yaa gorngv, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih zuqc hnangv meih gorngv nor aqv. Bun cing gorngv, Maa^li^yaa hiuv duqv gorngv ninh ganh benx yietc dauh baamh mienh. Ninh mv zeiz benx lengc jeiv haic nyei mienh. Ninh hiuv duqv gorngv Ziouv zoux ninh nyei Ziouv. Ninh zoux bou. Da'faanh Ziouv paaiv ninh zoux haaix nyungc gong, ninh ziouc zuqc zoux wuov nyungc gong aqv. Fin-mienh yaac gorngv mbuox ninh, Singx Lingh zoux nyei gong, weic zuqc naaiv benx mv maaih zuiz nyei fu'jueiv. Maa^li^yaa zungv hnamv mv tong gorngv ninh hnangv daaih nor haih maaih, weic zuqc ninh mv gaengh caux haaix dauh bueix jiex. Fin-mienh ziouc gorngv mbuox ninh, Mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh haih zoux. Bun mbuo buatc taux i nyungc orqc. Da'yietv, E^li^saa^mbetc gox aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh maaih gu'nguaaz. Da'nyeic, Maa^li^yaa corc benx sieqv dorn-yaang, mv gaengh nziaauc jiex dorn. Tin-Hungh yaac bun ninh maaih gu'nguaaz. I nyungc fai i dauh mienh nyei hnyangx-jeiv zungv benx Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic. Maa^li^yaa benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei m'sieqv dorn. Weic naaiv ninh cingx daaih laengz nyunc gorngv, Yie daaih zoux Ziouv nyei bou. Daaih Ziouv hnangv haaix nor gorngv daaih zuqc hnangv wuov nor zoux aqv. Bun cing gorngv ninh gamh nziex nyei. Naaiv ninh gengh dorh maengc dorngx jienv, dorh maengc div jienv zoux hnangv. Se gorngv yiem mbuo maaih gu'nguaaz, dangh mienh hnangv deix nor gorngv mbuo, gorngv corc mv gaux, aav dangh mbuo nyei maengc naaic bun mv wuonv aqv, hnangv deix nor zoux. Mv baac Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Weic naaiv ninh se daaih laengz nyunc gorngv, hnangv nor se daaih hnangv nor maah. Weic zuqc E^li^saa^mbetc caux ninh se benx muoz-doic, benx cien-ceqv. Wuov dauh gox haic aqv, mv baac maaih jienv gu'nguaaz. Liuz ninh ganh yaac fih hnangv nyei, ninh hnamv hiuv gorngv zuqc hnangv haaix nor, mv baac ninh laengz zoux. Se gorngv Ziouv paaiv nyungc gong bun mbuo zoux, mbuo ganh haiz jangx mv haih zoux mv duqv. Mbuo hnangv deix nor haih zoux, mbuo za'gengh haih banh zeic zoqc gau, mbuo za'gengh haih mbuo lunx gau. Zinh ndaangc jiez gorn Ziouv heuc nyei ziangh hoc, ziex dauh mienh mv baac kungx hnamv gorngv, yie naaic lunx haic, yie naaic fu'jueiv nzingh fu'jueiv naatv, yie naaic mv hiuv haaix nyungc ga'naaiv, yie hngongx haic, yie mv duqv doqc sou hlang, yie mv duqv caux Janx yiem, yie mv duqv hoqc sou nzaangc. Maaih ziex nyungc yie za'gengh haih yaac aav yaac mv hiuv, haaix jangx haih zoux Ziouv nyei gong nor. Mv baac Ziouv gorngv, mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh mv haih zoux. Bun cing gorngv Tin-Hungh oix heuc fu'jueiv daaih zoux gong, zoux dongh wuov mbuo mangc daaih mv haih zoux nyei gong, zoux mv duqv nyei gong, mv baac da'faanh mbuo muangx waac, Ziouv bun mbuo zoux duqv nyei. Fin-mienh yaac gorngv duqv mengh nyei gorngv taux, mv dauh dorn se benx mv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv, heuc Tin-Hungh nyei Dorn, heuc yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Tin-Hungh bun ninh nzipc wuov, ninh nyei ong-taaix-ngaeqv se Ndaawitv nyei weic. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun, ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv jiex. Mbuo jangx duqv yiem Tin Deic Douh nyei ziangh hoc fai? Haawaa se daauh dauh m'sieqv dorn, dongh ninh mv muangx Ziouv nyei waac, ninh zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc. Ziouv daaih taux caux ninh mbuo gorngv liuz, Ziouv dingc liuz ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv yaac laengz ziangx ngaengc waac gorngv, nqa'haav hingv m'sieqv dorn nyei zeiv-fun caux naang nyei zeiv-fun oix daav win. Bun cing gorngv, mv dauh fu'jueiv se mv maaih wuov m'jangc dorn nyei nyim, mv maaih m'jangc dorn nyei nziaamv-fei, kungx m'sieqv dorn hnangv. Weic zuqc Yiutai Mienh naaic ninh mbuo funx nor, ninh mbuo funx dorn, ninh mbuo saauv haaix nyungc, saauv mienh nyei yietc doic yietc doic ninh mbuo yaac saauv m'jangc dorn. Mv baac daaih taux naaiv, Ging-Sou gorngv taux m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, mv zeiz gorngv m'jangc dorn nyei zeiv-fun. Se Ziouv ganh oix zuqc ginv dauh cing-nzengc nyei sieqv, dongh mv gaengh nziaauc jiex, mv nziaauc lunc nyei mienh, ginv ninh daaih weic zoux nyungc domh gong. Ziouv oix zuqc daaih yiem nyungc m'sieqv dorn cuotv seix, weic zuqc zinh ndaangc Ziouv laengz ziangx mienh gorngv m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, ih zanc taux aqv, oix zuqc ginv dauh mienh. Naaiv yaac mv zeiz gorngv liemh zeih buatc liemh zeih ginv. Ziouv ganh jaa-ndaangc mbenc ziangx mi'aqv, mbenc wuov dauh sieqv nyei maengc, mbenc ninh nyei hnyouv, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc zoux haaix nyungc gong. Liuz ninh yaac benx nyiemc ganh zoux faix nyei mienh, ninh mv nzaeng hingh. Ziouv longc mbuo zoux ninh nyei gong se benx Ziouv nyei en. Se gorngv meih mv laengz, Ziouv longc ganh dauh yaac duqv nyei. Se gorngv meih mv zoux, meih ziouc piatv mv duqv Ziouv nyei en. Mv baac Ziouv mbuox ninh, dongh ninh haiz hnamv mv tong, dongh ninh buatc daic mv haih aqv. Mv baac Ziouv mbuox liuz ninh, ninh mengh baeqc liuz, ninh gorngv, Yie laengz aqv, duqv nyei. Gamh nziex nyei, nyaiv nyei, dorh maengc div jienv zoux, mv baac da'faanh Ziouv heuc zoux mbuo ziouc zoux aqv. Mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc ei mbuo nyei m'zing mangc nor, mbuo mangc daaih mv duqv nzengc, maiv haih, maiv siau. Mv baac Ziouv gorngv duqv nyei, mbuo ziouc oix zuqc muangx waac. Ziex nzunc mbuo buatc mv kang sic naaiv hnangv deix nor jiex duqv mingh, mv baac Ziouv ganh bun mbuo maaih za'eix manc-manc zoux ei Ziouv nyei za'eix zoux duqv ziangx nyei. Lunx nyei mienh yaac haih zoux Ziouv nyei gong, gox nyei mienh yaac haih zoux Ziouv nyei gong. Meih se benx zuqc mienh lunx mienh fai? Meih mv dungx mangc piex meih ganh. Meih benx zuqc mienh gox mienh fai? Meih yaac mv dungx ceng ganh gorngv, Yie mbienx naaiv gox, yie haih zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, nyungc naaic yie mv zoux. E^li^saa^mbetc gox aqv, mv baac maaih jienv gu'nguaaz. Maa^li^yaa mienh gorngv ziangh mingh, mv gaengh caux jiex haaix dauh mienh bueix, mv baac ninh oix zuqc maaih gu'nguaaz. Sieqv dorn-yaang laengz maaih gu'nguaaz faaux sin. Kouv nyei, hanc gu'nguaaz yaac kouv. Aav dangh gu'nguaaz gunv zoux gunv nqaengc mbuo yaac kouv. Aav dangh taux ndutv sin nyei ziangh hoc mbuo yaac kouv. Mbuo ganh nyei fu'jueiv buonc mbuo zungv gaengh maaih, mv baac mbuo laengz maaih mv dauh Njoux Ziouv. Ziouv bun mbuo zoux nyei gong se benx longx haic nyei. Se gorngv Ziouv heuc meih mbuo nyei fu'jueiv, heuc meih mbuo nyei sieqv, heuc meih mbuo nyei dorn daaih zoux ninh nyei gong, mbuo mv dungx nzaeng mbuo nyei fu'jueiv, mv dungx nzaeng mbuo nyei guaax fun. Mbuo mienh naaic cuotv seix daaih, mbuo mv zoux weic yietc nyungc, mbuo daaih zoux weic yietc nyungc aqv. Se gorngv meih mv weic Ziouv zoux gong, meih daaih zuqc weic meih ganh nyei ga'sie, weic meih ganh nyei nzuih. Mbuo mienh haaix zanc maaih joux waac gorngv taux, mbuo mienh kouv se daaih laaix mbuo mv sung nzuih. Se gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc nyanc mbuo se daaih kouv. Se gorngv meih mv zoux Ziouv nyei gong, mv zoux Ziouv nyei bou, meih daaih zuqc zoux meih ganh nyei bou, zoux nyaanh nyei bou, zoux wuov la'benv nyei bou, zoux baamh gen nyei zinh zoih nyei bou. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc ginv gorngv, yie laengz zoux haaix dauh nyei bou gauh yaauc? Yie laengz benx haaix dauh nyei gong-mienh gauh yaauc? Mbuo ginv mangc gaax, maaih haaix dauh la'benv, maaih haaix dauh gong-ziouv, hnyouv ndongc naaiv longx, hnyouv ndongc naaiv jangv, yaac ndongc naaiv nyei maaih hatc maaz hnangv Ziouv nor nyei fai? Mbuo mv dungx nzauh gorx mbuo nyei mienh seix siangx maiv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo mv dungx nzauh gorx mbuo nyei fu'jueiv nyei mienh seix ziouc ziang naaic zorqv ninh mbuo cuotv daaih mv bun ninh mbuo gan Ziouv. Oix maaih mienh seix nqa'haav hingv oix buangh longx nyei sic, mbuo zungv oix zuqc tengx ninh mbuo dengv jienv, baeng jienv bun ninh mbuo lorz Ziouv. Haaix dauh fu'jueiv maaih cong-mengh gaux, lorz duqv buatc Ziouv nyei jauv yangh, naaiv za'gengh longx haic nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo nza'hmien buonc, mbuo ziouc kouv weic mbuo ganh nyei mauv. Mbuo mauv nyei hnyouv hoic mbuo kouv, oix duqv yaac mv duqv, oix zoux yaac mv haih zoux, zoux maiv taux dongh mbuo nyei hnyouv mauv wuov. Meih daaih maaih mauv tin-dorngh nyei caux mauv baamh gen nyei i nyungc hnangv. Hnangv naaiv nor, mbuo nyei maengc mbuo ganh zuqc ginv maaih i diuh jauv, maaih i nyungc gong. Se gorngv mbuo ginv nyungc, mbuo daaih zuqc guangc wuov nyungc. Mbuo mv haih zoux i dauh Ziouv nyei bou. Se gorngv mbuo zoux zinh nyaanh fai zoux baamh gen nyei bou, mbuo daaih mv haih zoux Tin-Hungh nyei bou aqv. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, mbuo yaac mv haih zoux zinh nyaanh nyei bou, weic zuqc i nyungc naaic ninh mv horpc doic, ninh mv haih da'goih. Bun mbuo ganh haih guai, guai taux haih ginv duqv horpc. Mbuo mangc gaax Maa^li^yaa, ninh se benx yietc dauh dongh waac hnamv Ziouv nyei sieqv dorn-yaang. Ih zanc ninh laengz zipv Yesu daaih zoux ninh nyei fu'jueiv, bun dauh Njoux Ziouv yiem ninh nyei ga'sie, yiem ninh nyei hnyouv jungh daaih. Liuz mbuo aengx mangc taux loz-ngaengc waac wuov deix m'sieqv dorn. Ziex dauh m'sieqv dorn naaiv se mv zeiz benx wuov mv maaih banh zeic nyei mienh, mv maaih sienx fim nyei mienh. Dauh dauh se maaih banh zeic yaac maaih sienx fim haic. Mbuo mangc taux Taamaa. Taamaa yaac benx yietc dauh maaih banh zeic nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei ong-buoz laengz liuz waac mv baac mv ei jienv zoux. Ninh ganh cingx daaih zuqc daav za'eix daaih nduov ninh nyei ong-buoz, liuz nqa'haav ninh za'gengh maaih jienv ninh ong-buoz nyei gu'nguaaz. Mv dauh gu'nguaaz ziouc linh jienv daaih taux Yesu nyei seix, yaac benx yietc dauh Yesu nyei ong-taaix-ngaeqv. Mbuo mangc gaax Laa^hapc, benx yietc dauh mengh dauh waaic nyei m'sieqv dorn. Ninh nyei guoqv zaangc zingh ndongc wuov nyei hoz, ndongc wuov nyei wuonv, maaih hungh diex gunv jienv, maaih baeng gunv jienv. Mv baac ninh laengz ginv caux I^saa^laa^en Mienh dongh hnyouv, weic zuqc ninh sienx Ziouv nyei waac. Ninh ganh yaac orn wuov deix i dauh caaiv juoqv mienh nyei hnyouv. Ninh gorngv, Yie mbuo gamh nziex gauh mbuo mba'nziu yuqc nzengc. Liuz ninh sienx gorngv, Dieh hnoi hnangv haaix Ziouv zungv oix zorqv yie mbuo nyei guoqv jiu bun meih mbuo. Ninh cingx daaih laengz gan wuov Yiutai Mienh zoux doic. Laa^hapc se benx yietc dauh guai yaac maaih sienx fim dingc haic nyei m'sieqv dorn. Mbuo daaih taux Lu^te. Lu^te benx yietc dauh hnamv haic Ziouv, ninh cingx daaih hnamv ninh maa-buoc. Ninh hnamv ninh maa-buoc liuz, ninh muangx ninh nyei maa-buoc nyei waac nzengc, Ziouv ziouc mbenc ninh nyei m'jangc dorn bun ninh, se mbenc yietc dauh suonc yaac guai yaac butv zoih haic nyei m'jangc dorn bun ninh. Liuz bun Lu^te yaac yiem naaiv zoux yietc dauh Ziouv nyei m'gux taaix-ngaeqv. Ninh jienh nyei, ninh yaac hnamv haic ninh nyei maa-buoc. Mbuo buatc gorngv ziex dauh mienh, dongh wuov Ziouv ginv daaih yiem jienv naaiv, weic haaix jangx hnangv jouh nor, yietc kang jaax jiex yietc kang, yietc doic jaax jiex yietc doic, jaax jienv daaih taux Maa^li^yaa nyei seix zeiv. Taux ziangh hoc Ziouv ziouc bun dongh wuov ninh laengz nyei waac caux jienv diuh jouh dongh ninh jaax jienv daaih taux naaiv wuov, taux ziangh hoc aqv, ninh oix bun njoux en wuov dauh, oix koi wuov diuh njoux en nyei jauv tong daaih taux baamh mienh nyei dorngx, bun baamh mienh haih gan diuh jauv mingh liuz duqv njoux. Hnangv naaic kuv fienx nyei jauv, duqv njoux nyei jauv, maaih ziex nyungc dongh waac mbuo m'sieqv dorn haih tengx jienv zoux. M'sieqv dorn benx yietc dauh jienv haic nyei dongh waac tengx jienv ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang. Dauh dauh dongh waac maaih sienx fim nyei m'sieqv dorn za'gengh benx nernh haic nyei mienh. Daaih taux Maa^li^yaa yaac benx yietc dauh hnamv haic Ziouv nyei mienh. Ninh mv nzaeng hingh. Naaiv ninh laengz maaih naaic bun cing gorngv se gorngv Yosepv oix tuix, se gorngv mienh oix zorqv la'bieiv zong ninh, ninh yaac laengz aqv. Oix cuotv haaix nyungc yaac laengz aqv. Hnangv deix nor nangh daic se daaih yietc nzunc seix mangc aqv. Ninh maaih naaiv nyungc hnyouv ninh se daaih laengz. Se gorngv mv maaih naaic mbuo mienh mv oix laengz lorqc. Laengz zoux yietc nyungc gong naaic mbuo zungv zuqc nyaiv jienv zoux, zuqc dorh mbuo nyei maengc div jienv zoux. Mbuo kuv jaang hlo nyei mienh aah, mbuo maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv taux oix zoux, oix benx, oix duqv. Mv baac yiem yiem maaih nyungc gong daaih taux naaiv, mbuo hnamv nyei jauv zinh naaic dingh nzengc, goiv nzengc, mv maaih haaix nyungc dongh waac ei mbuo oix zoux nyei. Da'faanh Ziouv daaih taux mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei za'eix, goiv mbuo nyei zaux-mbiec, mbuo yaac muangx jienv nor, mbuo mv haih caa Ziouv nyei fuqv. Weic zuqc Ziouv se benx ceix fuqv wuov dauh Ziouv. Ziouv yaac benx yietc zungv fuqv nyei gorn-nyuonh. Naaiv mbuo zuqc a'hneiv yaac zuqc laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei hnyouv, ndouv mbuo haih zoux mv nyungc gong. Hnangv naaic mbuo m'sieqv dorn mienh aah, mbuo mv dungx mangc piex mbuo ganh, mv dungx gorngv doqc mbuo ganh. Mienh mv hemx mbuo, mbuo ganh hemx mbuo ganh. Mienh mv mangc piex mbuo, mbuo ganh mangc piex mbuo ganh. Naaiv se mv zeiz gorngv zatv ganh nyei mienh. Naaiv se mv buatc Ziouv nyei hnamv, mv buatc Ziouv nyei qaqv nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo buatc gorngv mbuo benx yietc dauh longc jienv nyei mienh. Mbuo benx yietc dauh haih cuotv banh zeic nyei mienh. Mbuo benx yietc dauh dongh waac haih tengx nzipc jienv Ziouv nyei gong zoux jienv mingh wuov douc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Liuz nor mbuo mangc daaih ih hnoi nyei ziangh hoc yaac aav lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.